Wathok Marakta Nitin Gadkari na hydrogen na Challaiba Garising Paktaknana Sijinnahanba Pamli. E-20 thawgina gari sokhande haibasi automobile company singna miyamda thazahanba changi casual. E-20 thawgi Wathok Marakta Road Transport and Highways Minister Nitin Gadkari na India da hydrogen na Challaiba Garising Paktaknana Sijinnahanba apamba phongdokri. Nitin Gadkari na hai aisu electric flex fuel amasung hydrogen na Challaiba Garising Sijinari. Yumdasu gari makal khudimak lai sijinabada khwaidagi nungaiba gari si hydrogen na Challaiba gari aduna oi. Hydrogen ki technology asi akhang ahi singna yengshin halaga laibaga si da Paktaknana Sijinnahanba ngamlabadi chawna khudong chagani haiki. Nakalamaromda AAP ki national convener Arvind Kejriwal na Toyota, Maruti amasung Hero na chingba automobile company kunmapanda aiba cherol thaduna miyam na E-20 thawbu thazajubasi laingak na claim tawriba E-20 thaw gari singda sohande haibasi company singi changyeng tawraba matungda aibu ina puthoktuna miyam da ulabadi thazagani. E-20 thaw na gari da sohanbra natraga sohandabra haibasi miyam da mayek singna khangan famthui. Masida automobile company singna achowa thaudang lauduna miyam gi chingnaba kokhallu natraga aseng badu puthokuna ullu haiki.